Эрна техкина ага. Баленсиага дуй, ваша? Хьан футболка ца юьйцу ас дон, хьо вуьйцу. Воккханиг тӀехволуш, жиманиг хьалавац ца хуьлу? ТӀаккха со тӀехволуш верг ву, хьо хиъна Ӏаш ву, ваша. ХӀа, нийса боху, дон, хьалагӀатта со. Хьо жим, хьо воккха. Давла де вар хуьлу, хӀун ю хьан юьйцург дон? Хьан ден дас. Адидас ю уьш, ваша. Хьан майча ца юьйцу ас, хьан ден дас ца ахча, хьан масло ба, хӀула сиха вогӀу хьалаваьлла цига ца ахча дон. Пенсия дала хан тӀекхаьчча, сайн сахьт оьцур дара ас. Суьрдиг хила. Дала везар, ма чӀогӀа арадовлах шу тахана. Хьан футболка тӀехь ма яц хӀума? А, иштта лишний принт хӀума йоцуш дика хета суна. А, иштта дика-м хуьлу ду. Мича эцна? Тон магазин чохь. Тон магазин? И мича? Магазин базовой однотонной одежды «Тон» находится в городе Грозном, по улице Назарбаева, 84. Бесплатная доставка по всей России, бесплатные услуги ателье, а также каждый сотый клиент забирает всю выбранную им одежду бесплатно. ЛадугӀу соьга группе чу. Вай тайпана 99-г вовшахтохий, со волчу кхета хьан дуьйлал, вай цхьана метте дала дезаш ду. Сих! Мужская базовая одежда «Тон». Ничего лишнего. Алло. ИбрахӀим, ладугӀу шуна. Вай вогӀуш ревизор. Ага. Цуьнга полная проверка еш. Всё. Ахча хьа ма эца. Кхетта. Точно? Короче, вогӀуш ревизор ву, цуьнга проверка ей, цуьнгара ахча хьа ма эца. ВогӀуш вац, хьакхаьчна ревизор. Хьакхаьчна вац, версан волуш ву и. Оскорбление клиента, поведение нехорошее. Сабар дела, брат. Бехк ма билла, просто уточнял, марша вогӀийла. Исправился, поведение хорошее. ДӀайолий вай проверка? ДӀайолуш дика ду, важа хьавалли. Ую. А, мангал мича? А, мангал цига дияр. Красноярский лес, берёза двухгодовая, уголь хорошая. Ага. Физическая проверка, ребята. Цхьа шампур тоьрий? Последний кусок. Бычок полугодовый, мясо хорошее. Копьё с душой. Ма дика дуй, дам. Брат, кабинка чу проверка ю вай? Всё, я. Персоналик хьожа? ДогӀа гина. Хьожа, атина кеп. ХӀунда? Аса хьан уьснах чохь мел волу, тагийна, аппетит дӀаяьккхина. Кхетта, тӀаккха хӀинца хьан проверка ю вай? Хо, хӀинца уже выхода проверка мега дар. И хьалла юкъ. И выходу. А? А, кусок бу, со ван. Да не, со хьоьца во. Хьава. ХӀара хьаэциш? ХӀара юкъ выход. ХӀара да? Да. Ага. Так, арк железный, надпись 102, машина на месте. Выход хороший. Всё, шун пхи ду. Ма дика ду, Ӏадика. Такси. Всё, и дӀавахи, ИбрахӀимиг дӀалес.